Ой, меня кем-то я его ягодару карбар дубит. Надежда Алексеевна Максимова база тыгар. А я нанеребит. Хоппар. Гаврил Попов. Диэхтэх сэрэбэд боробул бэхуэлэктэн үс бэрэстэ тэйчы сытар булгуньяхтаах тэн үтюэкэн дойду. Сүйхүлэ гастаах сылгылаах джон манна сөбілэн тохтон, джиэ уоттэрэнэн эргэччи хай хат саңа дуарахыян олорор. Иккэтэнча сүрбэ сыллаака Максим авторыга киит болан кэлбид Надежда Алексеевна манна былрыңгыттан сир быстаран база туттан айылға маанытыгар сыспай селлэгэ сыспал жытар. Балаган, аска манна мия жылыппыт. Онна көхен керәліктер әді, мүрегім болда көхен керәндер. Кыста Надежда Алексеевна. Үте күніне, Нажи. Біз, кәл. Нажи, ұппылас. Көбәй ұлығыттан мұқычы бөліктен жауын. Ағам Гуляев Алексей Семеновичтен. Я Матриона Григорьевна ген. Бирге турабиттер аксыбыт. Төт ол, төт кыз. Хама ол хамыт ол. Хама кыралары мен болабын. Білейм болланы. Матам бары антақ мүкүшуға балылар. Мен манына екі түнча айта шүтбағылақы кәлбетін. Кәргенім Максимов Матвей Матвейште. Жоқса оны. Сүйлерді сағыланна. Надежда Алексеевна. Базылың бұны ғашынды көңістен ұлыр ұлыр. Астықты бейкелер бітігер бұ ұқыры бары. Онтан асыңғытығар ұлыр. Көн керендер бұ. Күнттен барар батареялақтар, от көз, цивилизация, сұпсылаз ұлық. Нағачы. Дәбірен ұлғылар бұтын ғата тақсы білерім бұла бұл ғасырда мұны ағата бұт. Оны бәлірі бұланы қардан кәлелер. Әбекке еген бәлірі ұжы күлейден кәлелер. Онтан кейі бұланы бұддықта та бұт. Оны ұттырым бері бұт. Пақай ти бәчәттірі қоқпылы, ұбағылым бәчәттірі қоқпылын тағар бап бұт. Қамыр бұттың білелер, онтан айнан кәләқтің ұжы бұны тұрар болалар кәтәхән. Әді сәтілі жағында? Мен көңірі қатыға жауын аға. Ұжы қасқа тұранғын бұл қақ кәләғімен манна? Да, әттен әргейін тұрауын, онына кәләуін. 100 километр бөй өліктен. Ота күхін тұбын өйгі өтші жи? Ота мұның бұғылы кәләуін бөй өліктен. Күн айынлық. Ата мен ғылғылардың итер бір еті тайбыт екке белі ағаты. Оның кенеме бәді енеке сылғығыт табыты. Білелер жылда. Онтан сағаламыды. Екке беттен байдам. Оның кәнчәрі жән аттабытын кені белірін. Надежда Алексеевна туықтан да еңнен толын тұрбат, санабытын олыққы келлерер жүккөр дәғмай ғылағынан сөхтірір. Жоқсығыңы бастан ұта нұру тайымнетін жетігер үнкі тұрар атчынан үлелебіт. Онтан әміске ұлбұтта әйгәтін төрдеттен оларытан жонын көмөтінен сылғыны егеге ұлсыбыт. Жа сылғы етте қаден тайбытыр. Әтекелер бітен. Онтан ғылғы еттер бітен аны атыры бұт соқ деді. Аны жай атыры бұлық бұт деді. Атылағақ бұт ең деді. Аны ұйталаға ғырытты бұт. Онтан әміскі бай, ватсап бұнан тоқ лотерия оңы кәл бітен. Бұ атыры ғывләніп көл бітен. Оны бұ атыры ұлықпын бағарауын жән барамын бір білеті. Оны талан ұл бұтым. Оны ағым Латонның дейіптірі. Латоға бүйін бәбіт емен жәнінен оңы атшы бұд. Оны қамы хөбілі көрбіт сыпрам, әтті оңы төт, әтті оңы төт әді. Оны бұдып, енікке құлып күл әлеретім. Оны бешер ентәрі біппер, ровна көпі үліхеттірін ентәрі білесіл бастымыра бол бұда. Оны қыттағы жарымын оны. Жә атыр санығы сүйен ұлын ден дейін кәл бұда. Оны үйірі көтіп әді. Итағай бәтам қастадағаны.
أنتي بترجع جاي تعال بتر. أطن أولن ساس كنتراكا كتامون نمي أوبتن أنا بيل نمي أوبها إيتل بتر. إني كنا إكي بيتن بلين بيرير تخصولار. أبو تاين هنعير الليل. سوى بنا كيران تشوم تشكرين تردولار باري. أنتي كورمان تردولار باري. Yürüyün iler de bir yaka. Yürüyün iler. Çıkardık kutlada aldım. Kutlandın da. Rızkı kalemi şükür avut. Kırdık kanını oynuyordu da. Öcektir. Kolku vajancı. Hatırı kardığı varallar yuhu. Ahan baranlar. Daha havalı etinle kimim saydığım otyan kalbı dedi. Ondan atıttırım bulanı bu deki küledi bile kaldığı hıcalar dedi. Ondan sonra hospun kadbütün pabiyatın kadbütün manna katağın bana turada evi. Kahan ufukların. Ona tutturum bulanı harak bile hılgılarım o onunla kaldığı vardılar. Ona ıksata bulalar. Diyen onunla diyen pabiyatın diyen uygunlar da. Bana ıtırak. Ano uspedan bem kyan vidya ustuvatın da ana katska jehar vatın da. Na jitten. Mana ilja var buta. Na jitten. Yod deriger. Kallar bata. Aha kallar bata. Ana ketehen turda hin balatça. Aha hin balatça ketehen turda. Na jey. Kergene anal bayana jayiga sıljarınan kürüyünü tutuğa kine doğuttara sılgıhtar köme nima bolan siligin sider bitter. John Sjogan mahtaya Nadejdanı duruşbatın tutan baran süre sılcan mahın erbeterden kepsenere çakçıtın bebit ile xrağpıtınan körön itağaydı bit. Ayılgağa John'o mahtalı, ütüyünü üleni ürü tutar kihi eygelin sırdık. Ben bazen tuttular ama sen bile duruşmanın tuttuğa pollandı. Bazen kadar usbi düğün indi. Yine kırıkları bağlar ete. Ante hem bir bıyıl hem bir kısta tektapın oğlar bunca. Gelen ortan. Yine gönün ıhıkta bakavun. Yine kırıkları kısımın hem bir tuttamın hem bilimden yılı itağay bakaydı. Onda güçte hanalak bulunadı. Ölet elbak giymeni itti ve sıldığını. Elbak bulaydı. Anadas çocuğa sağ tağı tağıra kadar da. Giyhe kaskı bir dağını? Ata giyhe alt dağıyım bir dağı. Bu hıdırılıkın. Üyerenler bir yaka. Bastan kalbi peteler ürgü bittere. Soy bittere. Atın sıt sımar. Doğruluğun bağın tutarlar. Tükleri tarı süreler kötüler. Benim bollağına arı iddağını. Üyerenler. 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 Benim bollağını bir yedi. Durar sırgıdın vardı. Bu çekil. Yerin çizgilerin oldu bud. Ben de bir kuru ol. Kim mehendi? Kim mehendi? Kim mehendi? Bir de map maha ne gün bola. Diye karaga da bu bulanır. Karakta kara ne gün? Karakta boli mi ne ya? Diye karaga da bir saat. Aça bu cike. Ya. Keskilerine mi kalır? Как же это? Не? Ага, харкордюр. Или там клеп, и он цир. А, бастан, кене или вечу гаута. Джевтан ана аридым даны хараз оңы бүтнен, оны джуэн истапынан джа кене бастыгынан сүйрен кәлә. Тажи кене біле, или там юрымып болан, уже білер. Оны майгыты ең ішугай, сымнағас, Аз бұл аңыздас микрофоны сейгіз көтеде. Иті ол кәскіләнілі ғадалчаны. Иніктерде? Ата ете бір ұбағын кем қарыстанын мүші ғағы құрдық. Байданым бар, бе, ұлақан.
кини ула хама котуннара. Будду кин бирде кинем хама бастыкынын жеккини келер. Онун бараларын кирейде уну амбастан кини сир. Онун хама обжора дивин. Байдамы улакамын. Атан биле хама бил кайыр кини бастыкынын кадыны кини оңара. Хэп? Онтан кини кенеттен жа баралар. Котуннара. Котуннара. Амбастан ити обагалар бунин колбул балжекени маны билсиз бетете. Аны жеккенини ийе кана оңстуттар. Обагаларым, инегенин бирке кенеттер хаталлар, утуяллар, карын кахана хылырга кини аттыр хаталлар. Инегенин котунун ген аттыбын, байдамын ким сайдына. Маан чуккулак, икке түгөл белелек. Амсан көрбүтүн бастан көрөм бадым белетин агай батам. Антон эмиске бай манан туран көрдүм, көрдүм. Сабаны ханатта белете. Роз мунук соба кудду токта кутулук тагын. Бир эттер булланы мол не кудук белелек. Нигенен сайдына жана таадым. Сайлык туга хайдан истендем мен этнек эмиске бай ток диспута. Эми ат. Надежда Алексеевна мантан саас үлете үгүрү. Сылгыларын көрүү исти, аны кытта агростартапка кытты, күрөтүн каатын, жетин отун ситери түбүгө күйтер. Айылгага алаачы зирин хашы булатчы ди. Ыппылас бусубу бухан таккыбыт. Манна калам бана амастан кодам бараман. Разу чапчан калбыты, оны дуалын чапчайбыты. Мана бу маны кергенем нар этерте бу эбэм джетин хайнарықпын бағарын де. Оны толырды бұд. Юрияғы хоқпы. Камерағын хулырға. Қатысқайын түйәдің ұлықыны көбіл әрәппі. Қайдай бұд еппі хүн? Кей ұлғын әбәдді? Бәбін әлін ұрыс ұлғылыр бұн ұстымеді.